Ani kapurma khani khakjakma nungno saiman dugya bufurbo ungkha nanamang nainani sano obukha salbusubu tongno chini halo ayubu subu bini o hamjakmani nanatoi salsa imang nungmani o imang rok tini mukthang ungliya ani nini be ani yarang thangcha tongmani bahai tabu chawai thangka kopala korei ani nangbai malai nani nungano hada hamjakya abole ang saimanya haipano angleno no hamjago horo thoibo nonamang imang nugo haino tongoibo nonamang muitumano bumti bukhana roi nonaba asuk pokmaya ungkhana ani wanchukma amuno yang masingo nangbai malaya phano ayang masingo phano